ada kehinaan kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah memberikan kesempatan kepada kita semua untuk bisa berkumpul bersama-sama di tempat ini. Bapak Ibu, hari ini adalah hari yang sangat membahagiakan bagi kita semua. Kita bisa bersama-sama berada di tempat ini. Seluruh umat Persatuan Yayasan Indonesia berkumpul di tempat ini untuk bersama-sama mengikuti acara buka bersama. Bapak Ibu, inilah kebersamaan yang kita inginkan, Bapak Ibu. Berkat kepemimpinan seseorang yang sangat luar biasa. Hari ini kita bersama-sama seluruh umat Persatuan Yayasan Indonesia tanpa memandang suku agama. Kita semua berada di sini, berkumpul di sini, Bapak dan Ibu. Bapak Ibu, Yayasan Indonesia bagi saya sendiri dan pastinya bagi kita semua yang sudah menjadi member Yayasan Indonesia, ini suatu anugerah bagi saya, suatu anugerah dari Tuhan yang Maha Kuasa, Bapak Ibu. Saya sendiri bukan siapa-siapa, hanya ibu rumah tangga biasa, tetapi berkat Yayasan Indonesia kita bisa berubah seperti sekarang ini.